Iphimbo lakhe belitshelela kamnandi. UMbadu uhlathulule njengesikhaleli kunye nomtloli weengoma obekanekghono. Umphathakhe kunye nalabo ebekavuma nabo bamkwakwazele ngokutlola ezinye zeengoma zabo ezazitshisa iinkhotha. She was a good composer. Ngisho njalo nami ngithi ingoma ngempela engazi ukuthi abantu eyakhe ebedume ngayithi Rastaman, I'm in love with Rastaman. UTloubatla kunye noMildred Mangxola ngibo bodwa baseleka esiqhemeni sabo samambala ngemva kokubhubha komvumo wabo akhalela phambili uMahlathini nabanye. Umphathi wamahhotela Queens uthi uzokukhumbula imicoco wabo yalokhuya nabasevakashweni bukelo. Not only have we been involved in their career, but they've become family to me. So we have traveled around the world together, we have released albums together. Abobakhelwane bakaMbadu bamhlathulule njengelunga lomphakathi ebelisiza khulu. Bathi bekazithobile begodu asikimela phezulu nakayokusiza abanye. UNobezuthu ngizomkhumbula ngoba makhelwane wami mayephuma la aya la yakhona ushaya igate sengiphumile. Ukugula kwakaMbadu akhange kumkhandele bona enza adume ngazo. Doctor at the hospital was recommending that she get surgery at Baragwanath Hospital, but unfortunately she didn't make it. Isiqhema samahhotela Queens sasungulwa ngomnyaka ka-1964 kanti sazakhela idumo ngendlela ebesiba majadu ngayo nasijidako kunye nephimbo elihoroza kamnanjana likaMahlathini oselazi lakuboyisemkhulu.